Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwamwatha Mũsumbĩ Doctor William Ruto kana kwa nzĩa syonthe no nginya amwĩnũkye mũsyĩ kwĩsĩla nzĩa ĩlevenĩ, na ndakethĩwa na mwanya o na ũmwe wa kũemea kĩvĩlanĩ mwakanĩ wa 2027. Kalonzo eweta kana oyu vena mainyiva akũni ma kula milioni 8 meyũmbanĩtye kũmwĩnũkya Mũsumbĩ Doctor William Ruto na kũmũtw'ĩkĩthya mũsumbĩ wa term ũmwe kumana na ũthatu wa koti mwingĩ na ũteti ũũ wa kũola koti mbingĩ na mĩkalĩle vamwe na mĩsaala ya athũkũmi silikalĩnĩ ũyũngama na ũyeteleka. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Aineena kĩokonĩ kya ũmũnthĩ na nyũmba imwe sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo kuma ĩlembetanĩ ya Western, Kalonzo nĩwalũmĩlĩlya masemba ma President William Ruto ũsumbĩnĩ makathela mwakanĩ wa 2027 na kũtw'ĩka president wa mbee kũtongoesya nthĩ kwa term ũmwe, vala yu ũkũweta kula syũkĩte nĩ mũvw'ano mũseo wa kĩkũngũ kya ũsumbĩ mũvĩtu wa mwaka wa 2002, na President William Ruto asindwa vai vandũ ũkevitha kana kũtata kũemea kĩvĩlanĩ. Wengine wanasema hata kama wakishindwa, hawatashinda, hawatashindwa. Hiyo ni Kenya ya zamani. Kenya ya sasa, kila mtu achukue kura yake, ma-Gen Z na wale wengine wote tuwe tayari kuhutubia vituo as agents. Tuone hawa watapitia wapi, because kabla ya saa 4 asubuhi, Wakenya watakuwa wamepiga kura. This time, watapiga kura kujiokoa kutokana na ushuru wa Zakayo, kuimarisha umuhimu wa kuwa na bahasha ya mshahara, watakuwa wote wanajitokeza. Okay? So, this time, it is going to be a repeat of 2002. Vile Uhuru mwenyewe alikubali ameshindwa na Kibaki. This time, watashindwa mpaka waseme, "Ah, tumekubali." Kama wanapenda nchi yao. Na kama wakija na mabunduki pale wakutana na majeshi na wengine hapo. Because that government will have gone. Kalonzo nĩwathingĩlĩla oyu vena iininĩ va kula milioni 8 meteele kwonana na President William Ruto ĩlevenĩ kumana na koti mwingĩ ũla wonzetye mĩsaala yoo. Ũtalo ũla waweta ũkeekĩwa vinya nĩ mamilioni angĩ ma kula sya mũika wa Gen Z. Na yu eweta ngewa ya President Ruto nĩ nthelu vyũ methonĩ ma mamilioni ma ene nthĩ na akũni ma kula. By the way, wakati wa 2022 election, inasemekana that over 8 million Kenyans, mainly the middle class, hawakujitokeza kwenda kupiga kura. Those, I'm quite sure now, will be the number one people. Wataamka mapema saa 10 usiku kwenda kuhakikisha Zakayo ameenda nyumbani. Ukiongeza ma-Gen Z ambao tunasema lazima wapatiwe vipande, vitambulisho, kisha wapate kura zao. Mimi sioni vile huyu jamaa atapitia wapi. Hata nikimkopesha ule msemaji wa katikati, hawezi. Kalonzo noweta mũũngamo wake na Raila wa mbee wa myaka 10 kuma kulanĩ sya mwaka wa 2013 ngwatanĩonĩ ya CORD, vamwe na kũkwatĩĩa mũũngamo wake oyu kũũngama na mwene nthĩ. Nĩwonanĩtye ena mũũngamo mũlũmu ĩũlũ wa maũndũ ma ũteti na ũtongoi, na ĩsyĩtwa ya kĩũteti ya watermelon yu ti yake o na vanini. No, no, no. Watermelon hiyo ni hawa waliunda wakati wa katiba ya 20, the katiba we have, Constitution 2010, because wengine walikuwa wanasema siungi katiba na walikuwa wanadanganyana. Siku hizi unasikia mtu akisema watermelon, isipokuwa Ruto. Watu wamejua kina watermelon ni kina nani, my friend. Kwa hivyo tuache kuzungumza mambo yaliyopita zamani zile. This is a new Kalonzo Musyoka ambaye ako tayari kunyakua uongozi wa nchi ya Kenya. Alright? So, hiyo mengine kusema ati kama angesimama 2007, Raila angechukua. Nani alikuwa ameenda kufanya mkutano na Mungu akajua kwamba lazima angechukua? That was my constitutional right. Because 2007, we were in ODM Kenya. Wakati tulianza muundo wa Orange Movement. Mpaka chungwa yenyewe ikapasuka katikati, Raila akachukua chungwa moja, mimi nikachukua chungwa moja na nusu. Kumbuka that, all right? So the issue, nobody has any right to blame Yeah? Sasa wengine wanasema, "Oh, huyu hatasimama." Sasa nikisimama, anasema ameharibia mtu. Basi, kiumane. Sasa nitasimama, ambaye anataka kusema nitamharibia, tukutane huko. Mheshimiwa Kalonzo. Kalonzo nũla ũkũneena na isese sya kĩthyomo kya Mbaluya nĩwalũmĩlĩlya silikalĩ yake ethĩwa akosa ũsumbĩ ĩkekyetheka mĩvango mingĩ ya oyu ya President William Ruto na kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmew'a me eanĩe ĩla mekwĩwa koti. Vala wakũlya mbaĩ ĩĩ ĩkwatĩanĩe na ngwatanĩo ĩmbya ya ũlei ĩla yũkĩte no kana kwosa ũsumbĩ ũkĩte. Unajua, kutoa ushuru can even be a very happy thing. Mkenya anajua pesa zake zinaenda pale, atatoa ushuru. Okay? So you don't make it punitive. Problem ya Zakayo na policies zao ni kupunish mwananchi. Kupunish kabisa, unatoa, unasikia uchungu. And then we shall create this movement for change. Jamii ya Mulembe, muwe part of the movement kukomboa nchi. Sasa what we are talking about ni kukomboa Kenya. That is where the country is. We are doing badly because of poor leadership. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka.